Sri Aditya Hridaya Sostram, Part 1. This is the powerful Sostram. Tato Yuddha Parishrantam Samare Chintaya Sthitam Ravanam Chakrato Drishva Yuddhaya Samupasthitam Daivadascha Samagamya Drashtumapyagathoranam Daivadaischa Samagamya Drashtumapyagathoranam Ubagamya Pravitramam Agastyo Bhagavan Rishi Rama Rama Mahabaho Srunu Guhyam Sanadanam Yena Sarva Narin Vatsa Samare Vijayishyasi Aditya Hridayam Punyam Sarva Shatru Vinasanam Jayavaham Jabe Nityam Akshayam Paramam Shivam Sarva Mangala Mangalyam Sarva Papa Pranachanam Chinta Soga Prasamanam Ayurvardhanamuttamam Rashmi Mantam Samudyantam Devasura Namaskritam Pujayasva Vivasvantam Bhaskaram Bhuvaneshwaram Sarva Devatma Gohyesha Tejasvi Rashmi Bhavanaha Esha Deva Suraganan Lokan Padika Pastibihi Esha Brahma Sa Vishnuscha Shivaskanta Prajapatihi Mahendro Dhanadakkaloye Masomo Hyavapmam Yatihi Mahendro Dhanadakkaloye Masomo Hyamapampatihi Pitaro Vasavasatya Hayashvinau Maruto Manuhu Vayurvarhni Prajapranaha Rudukarta Prabhakaraha Aditya Savita Suryaha Kagaf Bhusha Kabastiman Suvarna Sadrsho Bhanuhu Hiranyareta Divakaraha Haridashva Sahasrarchis Sapta Saptir Marishiman Haridashva Sahasrarchis Sapta Saptir Marishiman Timiron Madana Shambhuhu Dvashta Martanda Amsuman Timiron Madana Shampuhu Dvashta Martanda Amsuman Shiranyagarbha Sisirat Tapano Bhaskaro Ravihi Hiranyagarbha Sisirat Tapano Bhaskaro Ravihi Anigarpotite Putraha Sangash Shishirasanaha Agnigarpotite Putraha Sangash Shishirasanaha Sankash Shishirasanaha Vyametanastamopeti Rukya Jussamaparah Vyamenatastamobiti Rukya Jussamaparah Kanavristirabam Mitro Vindhya Vitiplavangamaha. Sri Aditya Hridaya Sostram, Part 2. Adapi Mandali Mrityuhu Pingalas Sarvatapanaha Adapi Mandali Mrityuhu Pingalas Sarvatapanaha Kavir Vishwo Mahateja Raktas Sarva Bhavodbhavaha Nakshatra Grahataranam Adipo Vishwabhavanaha Tejasamayi Tejasvi Dvadasatman Namostute Nakshatra Grahataranam Adipo Vishwabhavanaha Tejasamabi Tejasvi Dvadasatman Namostute Namah Purvaya Kiraye Paschimyatraye Namaha Jyotirgananam Padaye Dinatipadaye Namaha Namah Purvaya Kiraye
पश्चिमयात्रये नमः। ज्योतिर्गणानां पतये दिनाधिपतये नमः। जयाय जयभद्राय हर्यश्वाय नमो नमः। नमो नमः सहस्रांशो आदित्याय नमो नमः। नमः उग्राय वीराय सारंगाय नमो नमः। नमः पद्मप्रद्भोताय मार्ताण्डाय नमो नमः। नमः पद्मप्रभोताय मार्ताण्डाय नमो नमः। ब्रह्मेशान्याश्युतेशाय सूर्यायादित्यवर्चसे भास्वते सर्वभक्षाय रौद्राय बभुषे नमः। ब्रह्मेशान्याश्युतेशाय सूर्यायादित्यवर्चसे भास्वते सर्वभक्षाय रौद्राय बभुषे नमः। तमोघ्नाय हिमघ्नाय शत्रुघ्नायामिदात्मने कृतघ्नघ्नाय देवाय ज्योतिषां पदये नमः। तप्तसामीकराभाय वह्नये विश्वकर्मणे नमस्तमोभिनिघ्नाय ऋषये लोकसाक्षिणे। तप्तसामीकराभाय वह्नये विश्वकर्मणे नमस्तमोभिनिघ्नाय ऋषये लोकसाक्षिणे। नासयत्येष वैभूतं तदेव सृजति प्रभुः। पायत एष तपत्येष वर्षत्येष कपस्तिभिः। नासयत्येष वैभूतं तदेव सृजति प्रभुः। पायत एष तपत्येष वर्षत्येष कपस्तिभिः। एष सुप्तेषु चागर्ति भूतेषु परिनिष्ठितः। एष एवाग्निहोत्रं च बलं चैवाग्निहोत्रिणां। वेदाश्चक्रवदस्त्वैष क्रतूनां फलमेव च। यानि कृत्यानि लोकेषु सर्व एष रविप्रभुः। वेदाश्चक्रवत्सैष वैष क्रतूनां फलमेव च। वेदाश्चक्रवदस्त्वैष क्रतूनां फलमेव च। यानि कृत्यानि लोकेषु सर्व एष रविप्रभुः। येन मापस्सु कृष्णेषु गान्धारेषु वयोषु च कीर्तयन् पुरुषः कच्चिन् नावसीतति राघव। येन मापस्सु कृष्णेषु गान्धारेषु वयोषु च कीर्तयन् पुरुषः कच्चिन् नावसीतति राघव। पूजयस्वैनमेकाग्रो देवतेवं जगत्पतिम्। एतत्त्रिगुणितं जप्त्वा युद्धेषु विजयिष्यसि। पूजयस्वैनमेकाग्रो देवदेवं जगत्पतिम्। एतत्त्रिगुणितं जप्त्वा यत्तेषु विजयिष्यसि। अस्मिन् क्षणे महाबाहो रावणं त्वं वदिष्यसि। एवमुक्त्वा तथागस्त्यो जगाम च यथागतम्। अस्मिन् क्षणे महाबाहो रावणं त्वं वदिष्यसि। एवमुक्त्वा तथागस्त्यो जगाम च यथागतम्। एतत् श्रुत्वा महातेजो नष्टशोको भवत्तथा। तारयामास सुप्रीतो राघवप्रयतात्मवान्। आदित्यं प्रेक्ष्य जप्त्वा तु परं हर्षमवाप्तवान्। त्रिशारसंज्ञशुचिर्भूत्वा तनुराताय वीर्यवान्।
रावणं प्रेष्य हृष्टात्मा युद्धाय समुपागमत्। सर्वयत्ने महता वते तस्य त्रुतोऽभवत्। अत रविरवतन्निरीक्ष्य रामं मुदितमनाः परमं प्रहृष्यमाणः निशिशरपति संशयं विदित्वा सुरगणमत्यगतो वचस्वरेति। अत रविरवतन्निरीक्ष्य रामं मुदितमनाः परमं प्रहृष्यमाणः नितिचरपति संशयं विदित्वा सुरगणमत्यगतो वचस्वरेति। आदित्य हृदय स्तोत्रम संपूर्ण।